Oke guys, jumpa lagi di channel saya WWM Creative Custom. Di video kali ini kita akan mencoba menghidupkan mesin Vulcan 550 cc yang sudah dirubah pengapiannya menjadi pengapian CDI. Oke, sebelumnya jangan lupa like, comment, subscribe channel saya. Kok pakai tali, Bang? Pakai tali. Nggak usah pakai starter, manual saja. Kalau ditanya berat, ya juga berat, Mas. Sekali lagi karena ada hidup. Dan ternyata belum di-on kan? Oke, bismillahirrahmanirrahim. Kita hidup, kita coba digas. Kita selengker lagi. Jadi kalau kita menginginkan mesin dari Davidson, tidak usah beli ini ada stok 3, kita bisa carikan. Oke, cukup sekian, kita matikan dulu. Oke, sampai berjumpa kembali di channel saya WWM Creative Custom.